Dan bahkan politik Nabi politik tingkat tinggi. Bèk jak peugah hana hubungan politik ngon agama, agama ngon politik. Na hubungan. Nyan, tapi politik nyang gèt. Untuk mencapai harus dengan cara-cara yang baik. Ya, jameun, ureueng jameun watèe geuba agama keunoe ngon politik. Geubi keu ureueng bijéh jagong ka lheueh meuruboh. Geujok mangat itimoh, geupeurasa boh jagong mangat that. Geutanyong pane neupula, aneuk lôn tuan pula. Neubi aneuk keu lôn dua aneuk. Jeuet. Nyan geujok aneuk. Aneuk ka lheueh meuruboh, geupula-pula hai tem timoh, geupeugah, "Nyoe lheueh neupula siminggu hana timoh, neujak bak lôn." Nyan, mungken na salah. Jadi, lheueh geupula hana tem timoh, reudoe geugisa lom bak ureueng jok bijéh. Kiban na timoh? Hana. Kiban cara neupula? Hai lôn pula jih meunan. Oh, ma. Tuwoe lôn peugah, hana neumucab dua kalimah syahadah. Makanya hai timoh, mangat timoh jagong, mucab dua kalimah syahadah. Geuucab tu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan ka geupeutamong Islam, geubi bijéh jagong nyang gèt, nyang unggul, geutajok ka itimoh. Nyan politik bak geuba agama jameun. Bak Prang Hudaibiyah, berbondong-bondong Nabi dari Madinah menuju ke Mekah, geuneuk jak peubuet haji. Tapi sesampainya di Hudaibiyah, dihadang Nabi nggak boleh masuk kota Mekah. Hana jiôh lé, kureueng leubeh 15 kilo. Kureueng leubeh, ya, 15 kilo dari nyan Hudaibiyah nyan keunoe Mekah. Kan ka toe that, dari 450 kilo. Ha, dari 650 kilo Madinah ke Mekah. Tinggai kurang lebih daerah 20 kilo treuk. Tamong Mekah, dihadang Nabi, nggak boleh masuk Mekah lé kafé-kafé Quraisy. Kiban sakét. Na nyang kheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, meunyoe noe treuk han ibi tamong Mekah, uroe nyoe han jeuet turot, taprang. Lawan." Nabi peugah, "Bèk ilèe, bèk tamuprang ilèe, tapi pike cara laén lé." Nyan. Akhirnya pura. Neukirém lé Nabi keudéh ahli negosiasi. Soe? Utsman bin Affan. Ci jak droeneuh keudéh u Mekah. Jak meurumpok ngon tokoh-tokoh Mekah. Mita cara, kadang-kadang jeuet tatamong bak thon nyoe keudéh u Mekah. Tujuan tamong jak peubuet rukon haji. Nyan, kirémlah Utsman bin Affan. Trok keudéh Utsman bin Affan, geuteurimong lé ureueng Mekah, walau ureueng kafé. Iteurimong Utsman bin Affan. Pakon? Gobnyan ureueng kaya, gobnyan ureueng mulia, keuturonan ureueng gèt-gèt, tokoh di Mekah. Aneuk ureueng mupo gobnyan, dipeumulia geuh. Tapi peue teungoh nyang dihembus? Dipeuék beurita lé tukang fitnah keudéh keu Nabi dan sahabat bahwa Utsman bin Affan ka dibunoh. Kareuna Utsman bin Affan rab lhèe uroe tinggai di Mekah, hana geubalek laju geupuwoe beurita. Rupanya teungoh geumeunego, geumita cara idéh. Ipeugah Utsman ka ipoh, ureueng idéh meubeungéh treuk, rab teujadi peuperangan. Sedang-sedang panas, muncullah Utsman bin Affan deungon geuba tokoh-tokoh Quraisy membuat untuk bertemu dengan Nabi. Geunego lé Utsman bin Affan, peugèt pertemuan ngon Rasulullah, peugètlah suluh ataupun perdamaian geukheun deungon suluh Hudaibiyah. Peugèt MoU, butir-butir perdamaian. Rot Nabi na perjanjian, rot ureueng kafé juga na perjanjian. Satu. Kheun ureueng kafé, selama kita uroe nyoe bak thon nyoe, droeneuh hai ureuëng Islam han jeuet tamong keudeh u Makkah. Seuôt Nabi dan sahabat, "Jeuet, kamoe teurimong. Hana kamoe tamong. Deungon syarat kami minta, kamoe akan tamong bak thon ukeue." Iseuôt lé awak Quraisy, "Jeuet, kamoe teurimong." Berarti butir pertama, thon nyoe hana tamong, han jadeh tamong Makkah. Butir nyang keudua, rot ureuëng Islam, rot Nabi, thon ukeue tamong. Nyang keudua, apabila ureuëng kamoe ijak bak gampông droeneuh hai ureuëng Islam, neupeumulia ureuëng Islam, neupeumulia ureuëng kamoe. Meunyoe malam neubi teumpat éh, meunyoe deuk neubi bu, meunyoe grah neubi ié. Meunyoe hana péng ngon iwoe neubi eungkoh RBT. Tapi meunyoe ureuëng kamoe, ureuëng droeneuh jak bak kamoe, kamoe hana meupeumulia ureuëng droeneuh. Seuôt Nabi, "Kamoe teurimong." Geulakée Nabi, "Seulama dalam perdamaian nyoe, maka kami minta seulama 10 tahun bék na peupeurangan, bék na nyang peuphon prang. Tapi bila na nyang peuphon, kamoe akan meulawan." Nabi teugas, "Gata bék mulai prang, kamoe hana mulai. Tapi meunyoe awak kah mulai prang, kamoe akan meulawan." Seulama 10 thon. Seuôt awaknyan, "Kamoe teurimong." Maka teujadilah Suluh Hudaibiyah. Apa yang terjadi? Sahabat-sahabat harab han geuteurimong. "Ya Rasulullah, butir pertama kami terima. Butir kedua kami terima. Tapi ada butir perjanjian yang keberatan pada kami, ya Rasulullah." Putra, meunyoe ijak awaknyan bak geutanyoe, wajéb peumulia. Meunyoe bak geutanyoe jak bak awaknyan, hana tapeumulia. Hana ipeumulia bak geutanyoe. Meunyoe deuk bak beudeuk keudeh, awaknyan tabi bu. Meunyoe ijak bak geutanyoe, tabi teumpat éh. Meunyoe geutanyoe jak bak jih, hana ipeumulia teuh. Nyan brat bak kamoe, ya Rasulullah. Seuôt Nabi, "Bersabarlah." Ya, Nabi ngon mukjizat Nabi, Nabi neupaham. Ini politik tinggi. Geuteurimong lé Nabi, walau na nyang keberatan. Peue nyang teujadi? Seulama 10 tahun, hana prang, hana soe peuphon prang ilée. Tapi dudoe awaknyan mulai. Ya, peugét ie prang, peugét prang Badar, prang macam-macam lah. Awaknyan reuloh perjanjian. Kemudian, ketika kafir jak bak gampông ureuëng Islam, geupeumulia lé ureuëng Islam, geubi bu, geubi ié, geubi teumpat éh, geubi bermalam di rumoh, maka di dalam kesempatan ini, orang mukmin mengambil kesempatan menyampaikan Islam kepada mereka yang masih kafir. Geubi pemahaman tentang agama. Ijeuet prang, han jeuet prang. Maka akhirnya mereka rame-rame berbondong-bondong orang kafir tamong lam agama Islam. Sedangkan ureuëng Islam hana peuluang bak kafir dipeungaroh karena hana dipeumulia ureuëng Islam meunyoe trok bak gampông awaknyan. Hana ibi ié, hana ibi bu. Nyang perjanjian awak. Maka nyoe teungku politik. Ternyata dengan politik Suluh Hudaibiyah berkembang Islam yang luar biasa. Maka ini tanda politik Islam bahagian daripada Islam juga. Maka jangan salahkan orang yang berpolitik dengan tujuan yang baik, termasuk jinoe ka timoh di Aceh macam-macam partai politik, ada partai PA, ada PNA, ada PDA. Inoe ka na partai baru lom putra. Pukon, tapi gohlom jeuet keu partai teungoh-teungoh pukon geulakukan upaya-upaya. Ada partai PAS, Adil Sejahtera, Ada juga partai-partai lain. Partai nasional ada Golkarnya, macam-macam lah. Maka itu merupakan perahu. Selama tujuannya baik, untuk membangun agama Allah, menegakkan syariat Allah, memakmurkan masyarakat, memakmurkan rakyat, membantu agama Allah, maka politik nyan nilainya baik dan diberi pahala oleh Allah Subhanahu.